Ndabahaye amahoro mwese mukunda ururimi rw'ikirundi, jewe ni Feliciano Bankunguka. Uyu munsi tugira twige ku majambo bita ibundi. Ibundi ni iki? Ibundi ni irivu begeranya bakagira akadunduri. Murabona ko ngaha bashoboye guteramwo imyumbati. Iri rero baryita ibundi. Hanyuma igikorwa co kwegeranya irivu ariryo bundi bavuga ngo ni uguca ibundi. Mu bwinshi bavuga guca amabundi, kuko mu bwinshi ibundi ni amabundi. Hariho guca rero ibundi, hariho n'abavuga kubundika, bisigura guca ibundi, bica bivana n'igice c'igihugu urimwo. Uyu munsi rero tubonye ijambo ibundi, hariho guca ibundi canke kubundika. Ico ni ikirundi rero uwutarakizi ashobore kukimenya. Murakoze rero mwese mukunda imico kama y'Uburundi, ndabasezeye mvuga nti tugire amahoro, mugire aho muba mwubahwe.